Aujourd'hui, je vais vous présenter 4 couvre-sols qui éliminent les mauvaises herbes sans désherbant. Et en plus, votre jardin sera bien plus joli en y plantant ces petites plantes rampantes. Beaucoup de personnes ne savent pas quoi faire pour éviter les mauvaises herbes dans leur massif ou au pied de leurs arbustes de haies. Au lieu de mettre des bâches en plastique qui sont vraiment peu esthétiques, artificielles et pas du tout écologiques, ou encore d'investir dans de grandes quantités de paillage ou de copeaux de bois pour recouvrir le sol, ce qui est une bonne option d'ailleurs, mais plus onéreuse, pourquoi ne pas planter des plantes couvre-sol? Les 4 plantes couvre-sol que je vais vous présenter ont un effet couvrant qui empêche la lumière d'atteindre la terre et limite grandement la germination des mauvaises herbes. Bien sûr, ça ne veut pas dire que vous n'en aurez plus du tout, surtout au début. Il faudra un peu d'entretien, le temps que ces plantes couvre-sol tapissent la surface. Mais au bout de quelques mois, elles élimineront naturellement les mauvaises herbes, ce qui vous facilitera énormément l'entretien du jardin. Allons-y pour ma sélection de 4 jolis couvre-sols anti-mauvaises herbes. Numéro 1, le bugle rampant, un couvre-sol fleuri et dense pour étouffer les mauvaises herbes. La bugle rampante, aussi appelée Ajuga reptans, est une jolie petite plante couvre-sol à croissance rapide. Elle se plaît particulièrement à la mi-ombre ou à l'ombre du jardin. C'est une excellente solution pour habiller les massifs sous les arbres, dans les zones où le soleil ne passe que quelques heures par jour, car en plein soleil, elle risque de se dessécher. Elle apprécie les sols argileux, frais et bien drainés. Pour améliorer la terre, vous pouvez mélanger du terreau à votre sol argileux afin de le rendre plus drainant et riche en humus. Très résistante au froid, elle supporte des températures jusqu'à moins 29 degrés Celsius, ce qui lui permet de s'adapter à toutes les régions de France. Sa floraison est généreuse, elle dure au moins 4 mois, d'avril à juillet. Elle offre de jolis épis de fleurs d'un bleu vif qui apporte une touche de couleur au jardin. Son feuillage, il est semi-persistant, avec une belle teinte vert sombre légèrement pourprée. C'est très décoratif. En hiver, si le gel n'est pas trop fort dans votre région, elle gardera ses feuilles toute l'année. Un pied de bugle rampante couvre environ 60 cm de large pour une hauteur de 15 cm environ. C'est une plante idéale pour l'avant des massifs ou le pied des haies à l'ombre. Elle demande très peu d'entretien et réussit facilement si elle est installée dans une zone pas trop ensoleillée. Elle est parfaite par exemple pour entourer le pied d'un arbre et éviter la pousse de mauvaises herbes. Je vous conseille d'en planter 3 par mètre carré pour un rendu harmonieux et une bonne couverture du sol. Numéro 2, le thym serpolet, une plante rampante de plein soleil contre les adventices. Le thym serpolet est une plante couvre-sol idéale donc pour le plein soleil. Si vous avez un massif ou un talus en plein soleil à recouvrir pour limiter la pousse des mauvaises herbes, plantez du thym serpolet. C'est une petite plante rampante de la famille du thym donc, que vous pouvez aussi utiliser en cuisine. Son port est rampant et particulièrement décoratif. C'est une plante très facile à réussir. Le plus important, c'est que votre sol reste sec, surtout en hiver. Donc méfiez-vous si vous avez un sol argileux, car il ne faut pas que la terre reste humide constamment. Pour améliorer le drainage, je vous conseille d'ajouter du gravier ou du terreau à votre terre. En revanche, si vous avez un terrain caillouteux, pauvre, filtrant, avec un pH d'ailleurs neutre ou même calcaire, c'est le couvre-sol qu'il vous faut pour obtenir d'excellents résultats. Un pied de thym serpolet atteint environ 30 cm de large à taille adulte pour 15 cm de hauteur. C'est vraiment un couvre-sol rasant. Sa croissance est assez rapide, il est assez tolérant aussi sur le type de sol, mais attention au drainage comme je vous disais. Comme la plante précédente, c'est un couvre-sol mellifère. Ces petites fleurs estivales, donc de juillet à août, généralement sont roses. Il existe aussi des variétés blanches. Elles attireront de nombreux pollinisateurs. Le gros avantage de son feuillage, c'est qu'il est persistant. Il reste en place tout l'hiver. Choisissez donc une exposition très ensoleillée et espacez les plantes de 30 cm en tous sens.
La couleur vert clair de son feuillage apporte une touche décorative supplémentaire, je trouve. Je vous invite aussi à voir mon sujet sur 3 couvre-sols persistants au soleil d'ailleurs. J'aime beaucoup planter le thym serpolet pour recouvrir les massifs en plein soleil. C'est bien plus joli que de voir une profusion de mauvaises herbes entre les plantes. Ça donne un massif bien entretenu et vous bénéficierez de différents étages de végétation comme ça. Votre jardin sera vivant car c'est une plante mellifère comme je vous disais. Et plus il y a de végétaux, mieux c'est pour l'entretien et pour des massifs naturels et écologiques. J'aime aussi le planter en bordure de massifs et le laisser, vous savez, dépasser parfois sur les dallages ou les grandes terrasses. Ça forme de jolis petits tapis ronds qui apportent beaucoup de naturel en cassant les lignes strictes des aménagements. C'est vraiment une plante très sympa pour faciliter l'entretien de son jardin. Petite interlude dans la vidéo, si vous avez besoin d'aide pour l'aménagement de votre jardin, j'ai créé un petit livret gratuit, les 9 points indispensables pour réussir ses extérieurs. Il vous permettra de partir avec les bonnes bases pour aménager votre jardin joliment et correctement. Vous y retrouverez facilement mes meilleures astuces de paysagisme que je partage sur mon blog. Pour le recevoir, c'est très simple, cliquez sur le lien en description, vous le recevrez par mail en quelques minutes. Maintenant, retournons à notre sujet. Numéro 3, la pervenche, la reine des plantes couvre-sol persistantes et fleuries. Les pervenches, que vous trouverez sous le nom de vinca en latin, sont des plantes couvre-sol très efficaces pour couvrir rapidement la terre et éviter le désherbage. Elles lancent de longs rameaux qui rampent sur le sol pour le recouvrir. Avec son feuillage persistant, d'une belle couleur d'ailleurs, verte luisante toute l'année, c'est vraiment une plante couvre-sol très appréciée, non seulement parce qu'elle est persistante, mais aussi parce qu'elle est très fleurifère. C'est une plante rampante qui accepte toutes les expositions, aussi bien le soleil, la mi-ombre et l'ombre. C'est rare. Elle résiste extrêmement bien au gel aussi, jusqu'à au moins -29 degrés, ce qui est rare aussi pour une petite plante persistante. C'est donc une très bonne option de couvre-sol persistant si vous habitez dans l'Est ou le nord de la France aussi. Je vous conseille plus particulièrement la variété Vinca minor, car elle est un peu moins envahissante que la Vinca major. Son développement est plus facile à gérer, même si ça reste une plante couvre-sol à croissance rapide. Vous pouvez la planter dans des situations difficiles comme au pied des conifères, au pied de vos haies, ou dans des zones assez sèches. Elle recouvrira votre sol d'un joli tapis vert et elle est florifère, comme je vous disais. En plus de son beau feuillage, elle se couvre de petites fleurs mauve-violette, donc de mars à mai environ. C'est certainement mon couvre-sol préféré, la vinca, tellement elle est intéressante pour sa facilité d'adaptation et son esthétique. Son feuillage et sa floraison sont soignés, élégants, même je dirais romantiques. Comme toute plante couvre-sol, elle nécessite un peu d'entretien. Ne la laissez pas coloniser votre jardin sans limite. Mais franchement, elle vous rendra bien plus de service. En recouvrant le sol, elle empêchera naturellement les mauvaises herbes de s'installer, ce qui vous facilitera grandement l'entretien. Vous n'aurez besoin d'intervenir que de temps en temps pour cadrer un peu son expansion. On ne peut pas demander à une plante à la fois de pousser rapidement et de s'arrêter pile poil à la limite d'un massif. Tout jardin demande un minimum d'entretien. Vous pouvez facilement la multiplier en coupant certaines tiges qui émettent des racines d'ailleurs pour recouvrir un autre massif. Comptez environ 60 cm de large pour 25 de haut par plan, ce qui couvre le sol de manière assez basse. Vous pouvez en planter par exemple 4 par mètre carré. Si vous n'en avez pas encore dans votre jardin, il faut vraiment l'essayer. J'aime tellement cette vivace couvre-sol que je lui ai consacré un sujet entier ici. Numéro 4, le géranium vivace sanguineum. Une explosion de couleurs pour un sol sans mauvaises herbes. Une autre plante couvre-sol intéressante dans les jardins, c'est le géranium vivace. Je parle bien des géraniums vivaces, qui sont différents des géraniums que vous connaissez sur les balcons. Il existe beaucoup de variétés de géranium vivace. Aujourd'hui, je vous présente le géranium vivace sanguineum, car il est très tolérant sur l'exposition et aussi sur le type de sol. Il convient notamment très bien dans les sols secs, ce qui est souvent le cas
pour des surfaces de terre à recouvrir qui sont en plein soleil. Ce Géranium vivace sanguineum est une petite plante vivace buissonnante, vraiment très facile à réussir au jardin. Ce que j'aime beaucoup avec les géraniums vivaces en général, c'est qu'ils sont couvrants et à longue floraison. Cette variété se couvre de fleurs de juillet à septembre, soit 4 mois de floraison. Ces fleurs sont d'un rose foncé et son feuillage vert clair apporte aussi de la lumière à votre massif. En automne, ce feuillage en plus change de couleur pour prendre des tons orangés puis rouges, ce qui permet d'avoir un jardin coloré et qui évolue au fil des saisons. C'est une plante assez tolérante au niveau de l'exposition solaire, je vous disais. Elle apprécie particulièrement le plein soleil, mais vous pouvez aussi la planter à la mi-ombre, avec du soleil une partie de la journée seulement, ce qui favorise une floraison quand même plus abondante quand il y a du soleil. Elle résiste très bien au gel, jusqu'à moins 20 degrés, sans problème. Un pied de Géranium vivace sanguineum atteint environ 40 cm en tous sens et 20 à 30 cm de hauteur. Depuis que les désherbants ont été interdits pour les particuliers, beaucoup se sentent perdus et ne savent plus comment éviter d'être envahis par des plantes indésirables. Les alternatives de désherbants naturels comme le gros sel, le vinaigre blanc marchent mal. Et en plus, ils ne sont pas du tout écologiques. D'ailleurs, j'ai fait un sujet à ce propos ici. Avec ces plantes couvre-sol, je vous propose de revenir à une pratique de jardinage qui existe depuis bien longtemps. Planter des plantes basses au pied des plantes qui sont plus grandes. En végétalisant les différents étages du jardin, c'est à la fois beau et utile. Alors, laquelle de ces plantes anti-mauvaises herbes avez-vous préférée ? N'hésitez pas aussi à partager en commentaire d'autres idées de plantes couvre-sol que vous avez dans votre jardin et qui sont vraiment efficaces pour éliminer les mauvaises herbes. À bientôt pour un prochain sujet.